Anduŋ i ye meŋ fo ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kaari le ye Yaya Jammeh faasa, kaari le ye Barrow faasa, kaari le, wo, that's blame game. N ɲanta ɲina la wo la. M bee ŋa n na mistake daal je le. Moo wo moo ye meŋ ke, i ye i la mistake daal je. I ye mistake o daa, moo wo moo ye a loŋ ne. Wo maŋ ɲaŋ na ke la ntelu la issue ti, saayiŋ mistake olu keta. But how can we correct our mistakes? Ŋa a miira ɲiŋ ne important. Wo le ye a tinna nte ka wo fo moolu ye. Kaari ɲolu le ye ɲiŋ ke, kaari ɲolu le ye ɲiŋ ke, fine, i ye a ke a tambita. Bari wolu kaari ɲolu be i la mistake olu dadaa la ɲaadii le? Because moo be meŋ kono a ka mistake o ke wo le kono. Niŋ i maŋ tara kuu kono, i te mistake o ke noo la. So woto, mennu ye mistake o ke, ntelu kiliŋ wo kiliŋ, niŋ n na life kono juubee, ŋa mistake o ke le directly or indirectly Barrow la kuwo to. But how can we correct our mistakes? That is the biggest question. Because m bee ŋa a loŋ ne, m bee kambenta le saayiŋ, ntelu feŋ feŋ mistake o ke, i be DOI le baŋ, i be UDP le baŋ, i be party kote le kaŋ, kiliŋ wo kiliŋ a bee ye a mistake o ke le, whether we accept it or not. Bari hadamadiŋo ne faŋo be wo ɲaama. Kullu bani Adama khata. Bari saayiŋ wo blame game, let us forget about that. What is the solution? Let's come with the solution. Mistake o keta, fine. Whether we accept it or not, that is the truth. But what can we make or what can we do to correct those mistakes? Because blame game or blaming each other will not save or will not save Gambia. You know, putting blame on each other will not solve that problem. The only thing meŋ be problem o ɲiŋ solve noo la, that's wo mu muŋ ne ti, we give our hand to each other to support the truth, to work over our mistakes. That's the only solution Gambia need ta meŋ na bii. Bari niŋ i ko doroŋ Pam, haa, kuni itelu le ye Barrow support jaŋ. Param UDP nkoolu le ye Barrow dii n na. Fine, ntelu le ye Barrow dii ali la. Bari moo wo moo maŋ jam, doolu be jee wolu ye Barrow faasa, mennu ye Barrow faasa, kuriyaa kaŋ, i ye a faasa i la haasidiyaa le kaŋ, i la faasa komi i maŋ lafi doolu la. Wolu be continue la ka a faasa. Bari doolu ye a faasa, i maŋ a faasa komi Gambia be condition o meŋ kono teŋ. So wo moo siifaalu wolu kiliŋ kiliŋ be jee kaŋ ne ka a je ko tooɲaa ŋa peroo fayi Barrow ɲiŋ ne, bari m maŋ a fayi a ye ɲiŋ kamma. Wo le ye a tinna wo moo kiliŋ kiliŋ be bo la a nooma le. I be naa i be kafu la Gambia diŋolu ma, ka a je ko bankoo be situation meŋ kono. But when we keep blaming each other, and who is going to take the consequence? Who is going to take the responsibility? Mistake keta, fine. But let us work together. Bari moo fanaŋ maŋ ɲaŋ na sii la i ye a fo ko, bari kaari ɲolu le, fo kaari ɲolu le taa mu wo bankoo ti. Ite lafita mennu ye ite nooma, fo wolu le siyaata ite wo bankoo la kuwo to? I lafita mennu ye ite nooma ka delegation, fo UDP nkoolu le taa mu bankoo ti? UDP nkoolu wolu le la hakkoo siyaata ite ti kaŋ wo bankoo kaŋ? No. I ye hakkoo meŋ soto wo bankoo kaŋ, i ye wo le soto jee. Why do you want them to come and, you know, ka a fo i ye ko, haa, naa ŋa ɲiŋ bankoo dookuu? I niŋ i be kaaɲanta bankoo meŋ kaŋ. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be ɲiŋ kiina i ka a fo Sheneb lom baŋ, Sheneb. Ŋa a miira musoo le mu i ti. So unfortunately, daal m buka lafi ŋa kuma kuruŋ fo musoolu ye. Yoo, ite ye a kii naŋ ne. Bari meŋ be diyaamu kaŋ, wo le mu King Sport ti. Tukaree le mu de, ali ye ɲiŋ video, ali ye ɲiŋ audio, a ye a bondi daame, ali ye a murundi jee. Ka a ɲitandi King Sport la ko, United Democratic Party mu Gambia diŋolu la partiyo le ti. Moo wo moo i be meŋ ke kaŋ United Democratic, i maŋ tara ke kaŋ United Democratic hani moo kiliŋ ye, i be a ke kaŋ i la bankoo le, bankoo meŋ ye a loŋ ko m bee denta a la. UDP mu kafoo le ti, banki te i bulu, dulaa te i bulu i ka kodoo soto daameŋ. Parti diŋolu le ka kodoo lafaa ɲoo kaŋ ka ɲoo maakoyi. Nte niŋ ite dunta ɲiŋ kewo la kuwo to, kodoo meŋ dunta a la kuwo to. Bari ŋa a miira ite le keta the last person ti. Ite le keta last person ti meŋ be ɲiŋ kewo la kuwo fo la bii. Tooɲaa, ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a kata UDP baake. Bari fo duŋ, UDP diŋolu maŋ ke Gambia diŋ ti baŋ? I ye a je King Sport i la hakkilintaŋyaa. Ŋa a fo ali ye ne ko naafikoo, a faŋ ka tara a faŋ expose la a ma, m be a faŋ kalama. Ali ka King Sport je le moo kuruŋ ne. Ali ka i moyi le. Moolu la ali la juuroo, Moolu la tooroo, i ka wo le taa, i ko i ka a ke political campaign ti. A be ɲiŋ wuliyaa meŋ bee la teŋ ko United Democratic Party diŋo ne ye ate kili ka a fo a ye ɲiŋ be teŋ ne, a be sayiriŋ teŋ ne. Faniyaa fo koolaa maŋ tara feŋ na, naafikiyaa koolaa maŋ tara feŋ na. Niŋ a ye a tara maloo be Kingsport la, ɲiŋ mu Gambia diŋo le ti, a maŋ ke luntaŋ ti. Ite ko i be mansa le faasaa kaŋ. Ite ko i ka Barrow meŋ support. I ko bii ɲiŋ be miŋ, a be Dakar le. I ye a loŋ i maŋ a fo a be laariŋ Gambia lepitaanoo to, i ko a be Dakar le. Muŋ ne ye a sindi Dakar? Kaatuŋ a te jaara noo la Gambia. Fo Dakar niŋ Gambia, Senegal aniŋ Gambia, i bee maŋ ke bankoo le ti, i bee maŋ ɲaatonkoo le soto baŋ? Kingsport niŋ a tara maloo be i la, ite ɲanta malu la le ka a fo moolu ye ko ali la moo be laariŋ Dakar. Parce que ite mu Gambia diŋo le ti, komi wo mu Gambia diŋo ti ɲaameŋ. I naafikimaa, faniyaa foolaa naafikoo, seetaanoo, a ka a faŋ dendendi kuu le la, kuwo meŋ ka ate faŋo expose de. I tuloo loŋ ko United Democratic Party ali la moolu bee be faa la. Bari n na moolu be faa kaŋ meŋ banta la. Ite be mansa meŋ support kaŋ, bii, ɲiŋ be miŋ to le, i ko a taata Dakar le. Muŋ ne ye a tinna a maŋ tara Gambia ka i jaara jee? Because i be mansa kundaa meŋ faasaa kaŋ a la failure na health sector la karoo la, wo le ye a tinna bii ɲiŋ be siiriŋ Dakar. United Democratic ye kodoo meŋ kafu ɲoo ma, a siyaata dalasoo wuli kemoo ti le. United Democratic maŋ ke mansa kundaa ti de. NPP meŋ ye a loŋ ko i ka campaign a ye, i la party diŋ jolu le saasaata jee, i faata. Ala siitee ma, NPP la butuutoo maŋ ke i kunna. Mansa kundaa meŋ ye a loŋ ko n na dookuulaalu lemu, na immigration police moo jolu le saasaata jee fo Ala siita doolu ma pour ka i. Jomaalu le ye i maakoyi? Gambia diŋolu le ye i buloo kafu ɲoo ma ka i maakoyi ka taa i jaara. I ye dookuwo ke Gambia bankoo meŋ ye, mansa kundaa ɲiŋ ye i abandon. Kingsport, ite be miŋ to le? Kingsport, ali kuluubaliyaa bula. Ali malubaliyaa bula. Ka moolu la niitooroo, ka moolu la koriya kuudaalu, ka kampeɲoo laa i kaŋ. I niŋ ɲiŋ te parti kiliŋ. Bari bankudiŋ ɲoo lemu. Nte ŋa a miira, ite ɲanta naa la le, i ka a fo, n baadiŋo le mu ɲiŋ ti, n Gambia diŋ ɲoo le mu ɲiŋ ti, a fele a saasaata. N fanaŋ be ɲiŋ ɲoŋ ne ke kaŋ jee, n be moolu daŋ na le ŋa a maakoyi. Bari United Democratic Party diŋolu, wolu maŋ ke Gambia diŋ ti ite ɲaa kono. Sekou Lee malubalimaa, i si a fo ko Gambia diŋo ne a bo UDP kono. Fo UDP naata pour ka moo kiliŋ ne maakoyi baŋ? United Democratic be looriŋ système le ke la kaŋ, meŋ ye a kinna ko saama, ɲiŋ taata Dakar ɲaameŋ ka i jaara jee, saama moo koteŋ niŋ a saasaata a si i jaara Gambia kono. United Democratic Party be looriŋ ɲiŋ ne la, anduŋ m be ɲiŋ ne keloo la pour n na moolu fanaŋ si i jaara noo n na bankoo kaŋ. Ite malubalimaa, i maŋ feŋ soto. Moolu la alifaa la saasaa, wandi moo la saasaa, a la koriyo, i ka naa i ko i ka i la kampeɲoo base wo le kamma ka UDP-nkoolu taa ka i kajafi. Ntelu be keloo meŋ na, m be keloo ke kaŋ pour Gambia bee le, m maŋ tara ke kaŋ pour moo kiliŋo na dahaa la. United Democratic Party le ti. Niŋ ite ko nte saasaata, i ɲanta nte jaara la. Doo saasaata, i ɲanta wo jaara la. Doo saasaata, United Democratic Party diŋolu le ɲanta tara la i la jaara. Saayiŋ United Democratic Party diŋolu be saayiŋ, wolu be naamoo meŋ joo kaŋ pour i la jaata kendeyaa kuntoo bankoo kaŋ, wo naamoo ɲiŋ ne. Niŋ a tara i maŋ ke faloo ti, i maŋ ke beyaŋo ti, i ɲanta wo le ɲininkaa la, i maŋ ke naafikoo ti, moo malubaloo ti, i ɲanta ka wo le ɲininkaa Kingsport. Bari i ye a loŋ muŋ ne keta? I kuluubaliyaata le, i malubaliyaata, i buka a loŋ i be kampeɲoo ke la meŋ na. Bari i be i duŋ na i la juloo la one day de. Billahi, wallahi, tallahi, i be i duŋ na i la juloo la one day. I ye a je i be campaign kaŋ moolu la kuwo la luŋ meŋ, ɲaameŋ teŋ. Luŋ be naa moolu be sii la i fanaŋ na campaign daa kunna, aduŋ te baayi la. Wo luŋ be naa, a te baayi la muk. Moolu be campaign la i fanaŋ na kori daa kunna luŋ meŋ na, i be a loŋ na ko Ala lemu mansoo ti. Baawo ite maŋ feŋ soto i be campaign la meŋ na fo ka moolu la kuuraŋo. United Democratic Party, aniŋ i be malubaliyaa kumoo meŋ fo kaŋ, ite be mansa meŋ support kaŋ bii, Ala taa koolaa soloo sande. Wolu la kuwo sababoo le ye a tinna Barrow be siiriŋ. Bari ite be Barrow faasaa kaŋ. Ŋa a miira ite be jaŋ ne, Barrow meŋ mu Gambia president ti, a la moolu ye wo bayi a la koridaa kono. I malubaliyaa, i ye muŋ ne fo wo kuwo to? Kingsport, ali kuluubaliyaa bula. Ali horomantaŋyaa bula. Ali bo ali ɲoŋ banku diŋolu la koriyo taa la, ali ka kampeɲoo ke wo le la. Soloo sande na dimbaalu be buŋo meŋ kono bii, i ye a soto ɲaa loŋ ne baŋ? Buŋo ɲiŋ looɲaa keta ɲaameŋ, i ye a loŋ ne baŋ? I la butuutoo haramuta duŋ na jee, ite Kingsport. Bari ŋa a miira ali ka a fo ko soloo sande faata Gambia le. Fo a faata UDP le? United Democratic Party diŋolu, ɲinnu mu patriotikolu le ti, i be a try kaŋ ne i si meŋ noo suutoo niŋ tiloo. Kaatu we have families to feed. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, ŋa dumandiŋo meŋ soto, m be n na moolu taa kaŋ, m be i tekkeyaa kaŋ, n na semboo danta daameŋ, m be n na moolu mennu ye a loŋ ko koriyoo laata i kaŋ, m be a yaara kaŋ. Bari mansakundaa halakiriŋo, mansakundaa fuuriŋo, ite King Sport niŋ i ɲoŋ moo kuntaŋo ne, fo ali too mansakundaa le faasaa kaŋ, bii ali la banku diŋolu buka i jaara noo Gambia kono. Niŋ maloo be i la, ite ɲanta diyaamu la ɲiŋ na le baŋ? Ite be mansa meŋ faasaa kaŋ, Gambia diŋolu buka i jaara noo wo bankoo ɲiŋ kaŋ, fo i ka funti i ka taa i jaara Senegal. Ite faŋo maŋ a fo ɲiŋ be siiriŋ Gambia lepitaanoo to, fo i ko a be siiriŋ Senegal lepitaanoo le to. Muŋ ne ye a sindi Senegal? Kaatu Gambia la health sector la failure. Gambia la health sector la failure under the leadership of Adama Barrow, ite ko i ka Adama Barrow meŋ faasaa. Solo Sandeng na kuwo, niŋ maloo be i la, horomoo be i la, ite maŋ ɲaŋ ne i daa bula la wo to, ite i mali balima i ɲanta i dee la le. King Sport. Niŋ horomoo niŋ maloo be i la, wallahi billahi tallahi, ite ɲiŋ kewo la kuwo taa la. Because ɲiŋ kewo la kuwo, United Democratic Party diŋolu, i la butuutoolu mennu ye a loŋ ko i be a kafuŋ kafuŋ kaŋ ɲoo ma, ntelu buka naa ka a ɲitandi moo la, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke. N na moo wo moo dunta koriyoo kono, n ka meŋ le ke noo i ye, n ka a bondi i ye le. United Democratic Party diŋolu ye a ke Gambia diŋolu le mennu ye a loŋ ko i niŋ i maŋ tara parti kiliŋ. Kaatu ali la polisoolu mennu ye a loŋ ko i kuuranta jaŋ na. Doo motoo le ye a take, a siŋo bee dundi ɲoo kono, ka a samba Dakar, Senegal mansakundaa ye a abandon. A labanta mintoo le, Turukayi. Ɲiŋ musoo meŋ ye a loŋ ko fo a bota Kawuru le baŋ. Wo fanaŋ a dunta problemoo kono jaŋ ne. Social media, a la kuwo futa wo le to, wo duŋ mu immigration ne ti. Mansakundaa la responsibility fo Gambia diŋolu le labanta a la kuwo taa la. I mali balima King Sport i be mintoo le? Bari ntelu buka n na moo fayi de. N na moo wo moo a dunta problemoo kono, n na fuwaarayaa ɲaa wo ɲaa, n na sembentanyaa ɲaa wo ɲaa, i buka loo i ka a fo i ko i maŋ kuu ke n ye. I semboo dandulaa be meŋ to, i ka a fenke wo le to. Bii Lawyer Darboe n ka a naatindi le, ka naa naŋ tubaabu duu kono. N ka a naatindi kuu le kamma puru ɲiŋ be situationoo meŋ kono, ka taa Senegal ka taa i jaara jee, puru ka wo naa ɲoŋ ke avoid Gambia bankoo kaŋ. United Democratic Party be looriŋ wo le la de. Anduŋ ntelu maŋ ke atelu ti. Ite ɲanta malu la le, King Sport, i banku diŋ ɲoo, i ka a fo moolu ye ali la moolu be faa la, ali a ke ali la moolu ye. Ite be miŋ? Fo misilimoo te ti? Ŋa a moyi Ala ko le ko, kiilaa ye wo le fo, al muslimu akhul muslim. Bari beeyaŋo ne mu i ti. Moo beeyaŋo, hakilintaŋo, wo buka wo kuu siifaalu je noo. Nte te a fo la ko King Sport fele saasaariŋ, naafuloo be m bulu, dumandiŋo meŋ be m bulu, ka a fo ko n niŋ a maŋ tara parti kiliŋ, batu n te a ke la jee. Bari moo beeyaŋo buka wo miira, hakilintaŋo buka wo miira, ate la kuwo kuu political party lom, a ɲiŋ buka, bari malu te i la, malu te ali la. Meŋ laata ɲiŋ kaŋ de, a si lambi i kaŋ ne. Anduŋ niŋ a ye a tara nuŋ, meŋ ye a kinna ko ɲiŋ bii, ɲiŋ mu naafulutiyoo le ti, hani sini naafulutiyoo lom. I be diyaamu kaŋ ɲiŋ kewo meŋ na kuwo la teŋ. Hani siniŋ naafulutiyoo le mu ɲiŋ ti. Bari i ye a loŋ muŋ ne keta? A la naafuloo, Adama Wicked Barrow, wo le ye a buloo laa a la naafuloo kaŋ. Komi a ye meŋ ke Alhaji Konte la, a be wo le ke kaŋ ɲiŋ fanaŋ na. Ka a la accountolu bee taa ka i bee freeze. Ko ite le criminal activities le suspect wo la kuwo to. A buka access soto a la accountoo ma. Saasaa laata kewo kaŋ. Ɲiŋ mu koditiyo le ti de. Hani sini a maŋ ke ko a te a fannoo la de. A si a fannoo, bari a la accountoo, i be mansa meŋ faasaa kaŋ, a ye wo le freeze. Ka a diyaata ate le, because a feel ko ɲiŋ ne ka United Democratic Party taa ka a faasaa. Wolu le be a finance kaŋ. Bari criminalolu mennu ka munta ko Silla Ba Samateh ɲolu, aniŋ a ɲoŋ jamaa jamaalu mennu ye a loŋ ko i be criminal activities la ka a la political party o support, wolu la accountolu, they are freely open in that country. Bari ŋa meŋ fo doroŋ, m be sayi kaŋ wo le kaŋ hani saayiŋ, Adama Barrow labaŋo, m bee si a je. N ka a ko semboo le be a bulu. Mennu ye tilimbaliyaa ke, wolu be doŋ kaŋ bii fanaŋ. Kunuŋ mennu ye tilimbaliyaa ke, bii i be doŋ kaŋ. Bari saama i te doŋ na de, doŋo te diyaa la i la saama, bii i be doŋ kaŋ de, kunuŋ doŋo diyaata i la, bii a diyaata i la saama. I labaŋo, doŋo te diyaa la i la. Aduŋ kuu wo kuu doŋo labaŋo, wo le ka diyaa tulumbeeraa kono. Ali ŋa taa. Ɲiŋ maŋ ke fuwaari ti de. Bii niŋ i ye a je ko ɲiŋ be moolu daani la kodoo la, taa. Because faniyaa, ite King Sport, ite beeyaŋo ne fisiyaata i ti faŋ. Wallahi, komi nte be i jaabi kaŋ ne doroŋ. I ye kumoo ɲiŋ meŋ naatindi a ka sinandi moo le, bari noŋ to nte ŋa a fo le nte te ite jaabi la kaatu ite, niŋ i ye niŋ wuloo landi n ɲe, m be wuloo le taa la. Niŋ i ye niŋ sewo landi n ɲe, m be sewo le taa la, ŋa ite King Sport je. Kaatu ite, nafaa te i la. Nafaa, hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko malu te a la, horoma te a la, ka funti faniyaa buka malu. Kingsford, ite be wo moolu le kono. Baawo niŋ a tara i ka malu, i ye kumakaŋo meŋ fo jaŋ, i te a fo la. Niŋ a tara hadamadiŋo ne mu i ti, beyaŋ jikoo maŋ tara i la, i ye kumakaŋo meŋ fo ɲiŋ kuwo to, i te a fo la. Baawo i ko innamal mu'minuna ikhwatun. Misilimoolu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Kiilaa ko al muslimu akhul muslim. A Muslim is a brother to a fellow Muslims. Surtout la i banku diŋo. Kiilaa ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. I siiɲoo le mu, i banku diŋo mu i siiɲoo le ti. Bari i si naa wo la kuuraŋo, i ko i ka campaign wo le la, ka moolu bayi UDP bala. I te wo ke noo la. UDP be Gambia ɲaameŋ, Gambia diŋolu ye a je le. Mennu ka naa UDP, i maŋ naa jee naafulu ɲiniŋ na. I maŋ naa jee puru i la nafaa ɲiniŋ na, i naata jee puru Gambia kendoo saamaa i diŋolu ye, komi ɲiŋ be meŋ kono bii, saamaa kana laa moo kote kaŋ. Lafita Gambia diŋo bee, a ye jaara Gambia kono. Bari ite be mansa meŋ support ka, i maŋ a je Gambia diŋolu ka i la bankoo bula, i ka taa i jaara Dakar kono? Fo Dakar président le maŋ tara jee? Fo duŋ Dakar duŋ beyaŋolu le ye i la lepitaanoolu beteyandi baŋ? Jinnoolu le ye a beteyandi, fo malaayikoolu le ye a beteyandi? Hani, hadamadiŋolu le ye a beteyandi i ye. Leadership, wo le ye a beteyandi i ye. Bii Senegal te bo la naŋ Senegal ka naa i jaara Gambia. Gambia diŋolu le ka wuli ka taa i jaara Senegal. Na sister, I'm not talking about you. Ite le ye a fenkoo send, komi i ye meŋ fo, i maŋ a lamoyi. I'm just talking about the person meŋ ye a loŋ ko, moo kulubaloo meŋ ye a loŋ ko ate le ɲiŋ dadaa. A ko a ka campaign o ke ali la. Wo le ye a tinna niŋ ali be audio send na, ali juubee baŋ. Moolu ka tara bulariŋ ali la moolu le be dooyandi la, ali faŋolu ka naa ali be seeyaa la. Audio janniŋ i be a seeyaa la, a lamoyi baŋ, muŋ ne be a kono. This should not even be about UDP. This is about someone's sickness. You cannot base your campaign on someone's sickness. And that's what exactly ɲiŋ Kingsford be meŋ ke kaŋ. This man, UDP nkoo le meŋ kata, Allahu alam. Tooɲaa ye a kata UDP ne. But fo UDP be ɲiŋ moo bee, i be ɲiŋ fo duŋ ntolu, fo mu moolu le ti, niŋ a ye a tara ko moo wo moo kuŋo ye a dimi, walla kuu keta moo wo moo la, ntelu le ɲanta a bee jaara la. Fo ntolu maŋ ke naamu joolaalu ti bankoo kamma? Bari moo malubali, moo hakkilintaŋolu mennu ka munta ko Kingsford. Horoma te a la, a maŋ buuɲaa soto, a maŋ respect soto moo ye. Niŋ a ye a tara beyaŋo te a ti, ite ɲoŋ banku dimmoo. Saasaa laata wo kaŋ. Niŋ i te a maakoyi noo la, kana a la nataaloolu janjandi, i be kuma kuruŋ laa la a kaŋ. I ko i ka naafikiyaa moo la kuuraŋo le la. I ko i ka moolu jutindi kafoolu la moo la kuuraŋo le la. Saayiŋ ate ɲiŋ loŋ, saayiŋ ate leta ɲiŋ kuwo be, ɲiŋ na saasaa, ɲiŋ dunta forumolu kono more than nearly 1 month saayiŋ. Kodoo joli le resta ɲiŋ na? UDP diŋo mennu ye a loŋ ko fuwaara, ntelu bee mu fuwaaroolu le ti. Doolu be i la yiroo luuloolu ke la jee, doolu be i la yiroo taŋo ke la jee to. Dalasoo wuli 300. Maybe niŋ ite ye a kodindi moo, wo mu yiroo joli le ti? 300,000, 6,000 yiroo maafaŋ na. Because 120,000 wo be kaaɲandiŋ, i si a fo noo 2,000 euros. So, 5 to 6,000 euros. UDP la katoo mu meŋ ti, m be a ke kaŋ ne. And then UDP, we value every Gambian soul, not only UDPians. Nte kuŋo meŋ felentiri moolu saasaata jaŋ ne, ŋa i la fenkoolu seeyaa jaŋ ne, moolu ka n contact, ka a ɲininkaa ko m be kodoo joo la jumalu le yaa. M maŋ i loŋ faŋ, m maŋ i loŋ bii, m maŋ i loŋ suuta, m maŋ i loŋ tilibulu. Ŋa moolu la kuwolu setulu jaŋ ne, Ala be seedeyaariŋ a la, m maŋ i loŋ bii, m maŋ i loŋ sini, i mu NPP le, i mu UDP le ti, I don't want to know anything about it. Because niŋ i bee mu banku diŋolu le ti. There are some certain issues noolu naata, i maŋ ɲaŋ na politikoo base la wolu kaŋ. Hadamadiŋo la koridaa kana ke ko i be a taa la, i be a use la as a politic. I ye a loŋ Gibson, ite la kuwo meŋ ye a balafandi. Atelu, ali la kuwo balafaa warabaata le. Gibson. Ndeysaan. Ko nanteeyaa meŋ be ali sondomoo kono, moo te ali maakoyi noo la ka a bondi jee to. Moo te ali maakoyi noo la. Bari konnenteeyaa jawoo maŋ beteyaa. Whether Kingsford ka diyaamu jaŋ, Kingsford meeta la diyaamoolu funki la, moolu buka funti naŋ ka i condemn jaŋ to. But we are talking about the brother's health here. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa. Kingsford maŋ feŋ feŋ loŋ ɲiŋ na kuwo to. Foloo foloo ɲiŋ, kodi tiyo le mu ɲiŋ ti. A maŋ ke ɲiŋ foota jaarali sona. Bari ate be mansa meŋ support kaŋ, Adama Barrow, wo le ye ɲiŋ na account taa ka a fresh. Because of a la UDP-nkaayaa kamma a ye criminal activities closindi wo la. Komi i ye meŋ ke Alhaji Conteh la, at the end i taata Alhaji Conteh nooma ka a fo i ye ko naa kafu m ma. Ite ko moo mu criminaloo ti. At the end i naata wo criminaloo kiliŋ, i ko a ye naa ŋa dookuwo ke. Ite faŋo le mu biggest criminal ti. The same thing, a ye wo le ke ɲiŋ na, a ye a la accountoo fresh. So, Kingsford, niŋ a tara maloo be a la, horomoo be a la, nte ŋa a miira ko, ate be naa la, a be a fo la ko ali ŋa kaari maakoyi de, ɲiŋ de, ɲoŋ banku diŋ moo le mu ɲiŋ ti, a maŋ kendeyaa. Moo jolu le maakoyita jaŋ mennu ye a loŋ ko people don't even care about their political affiliation? Woto, niŋ m be adamadiŋyaa diyaamoo la, ali ŋa adamadiŋyaa diyaamu. Bari atelu la kuwo mu balafaa le ti de, Gibson. Konnanteeyaa meŋ be ali sondomoo kono, ali a bondi jee, nafaa te a la. Sii fatanfansoo meŋ be ali sondomoo kono, ali a bondi jee, nafaa te a la. I ye a loŋ ali la problemoo bee taata naata, atelu la problemoo bee taata naata Yaya Jammeh la. Moo maŋ a ke na moolu ye Joolaa koŋ because of Yaya Jammeh mu Joolaa le ti, wo le ye a tinna moolu ye a bondi jee. No. Niŋ atelu ye a miira ko Fooɲi kono, moo te wuluu la jee Joolaalu kono meŋ be tambi la Yaya Jammeh la, woto atelu mu Fooɲi kono moo kuruŋ baalu le ti. Niŋ atelu ye a miira ko Yaya Jammeh le mu Fooɲi bee kono diŋ kendoo ti, Yaya Jammeh ye palaasoo meŋ soto, moo si te a soto noo la Fooɲi kono koteke, woto atelu mu Fooɲi diŋ kuruŋ baalu le ti. Fo i mu Fooɲi diŋo le, fo i te Fooɲi diŋo ti. Bari ŋa a loŋ ko a koyita m ma ko Joolaa le mu i ti. Aduŋ wo le kamfaalu be a kono. Ali jamaa be jee, ɲiŋ ne mu ali la problemoo ti. Then continue with that. Ali continue wo la. Bari one day ali be je la le. Ali ɲanta soŋ na ɲiŋ na le ko one day, ite Gibson i diŋo, walla doo koto diŋo, doo koto diŋo, wo si naa palaasoo ɲiniŋ noo Gambiyanoolu bulu le. Woto ali kana ali la saama dignity tiɲaa bii la, because of moo kiliŋo la kuwo kamma. Bii ali be wo le la. Atelu ye a miira ko, n ko, Yaya Jammeh continue to win in Basse. Billahi wallahi tallahi, Joolaa saatee kiliŋ fo n ye Basse, ka a fo ko ɲiŋ mu Joolaalu la saatewo le ti. A te jee, but he continue to dominate URR, including many Mandinka villages. The people there, they don't even care Yaya Jammeh mu tribe meŋ ti. Bari bii ali la Fooɲi, ali fondinkewolu jamaa be jee Fooɲi kono. I ka meŋ be i bulu, niŋ a ye a tara ko kunuŋ Gambia karoo bee ye muta i bulu, est-ce que Yaya Jammeh be win la baŋ? Because there is no district, there is no division or region who alone can make president to win in that country. No single tribe can make their tribe to become a president. Bari atelu meŋ be ali kono, konnanteeyaa le mu. Ali ye a miira ko moolu ye Yaya Jammeh bondi jee konnantee la. N ko, ali ɲanta believe la kuu kiliŋ, ntelu ŋa Yaya Jammeh bondi jee, m maŋ Yaya Jammeh bondi jee. Luŋo be naa la, a diyaata ntelu ye, a kuyaata n ye, Yaya Jammeh be bo la jee. Niŋ a maŋ bo jee kayira kono, saayaa le be a bondi la jee. Diyaa kuyaa le mu wo ti. Bari niŋ atelu ye a miira ko niŋ Yaya Jammeh te jee Gambia te taa, woto Yaya Jammeh te Gambia kono koteke de. Anduŋ Yaya Jammeh luŋ be naa Ala be sii la a ma le. Ate le ɲiŋ belief le soto ko niŋ kaari te ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala maŋ wo daraja ke moo ye, a maŋ a londi ke moo ye, a maŋ a buuɲaa dii moo la, ko niŋ kaari te ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo be tiɲaa la le, a banta. Hani, moolu le naata Gambia kono, mennu ye a loŋ ko wolu le londoo soto i ti, i diinata i ti, i le ye i danku Ala la. Bari Gambia be jee, a be taa kaŋ. So niŋ atelu ye a miira ko wo kamfaalu ka ali kuwo le jindi Gambia diŋolu kaŋ, fo to the extent that a ye adamadiŋyaa faŋo bondi ali niŋ moolu teema, adamadiŋyaa miiroo faŋo a ye a bondi ali niŋ moolu teema, wo be ali bulu jee. Moo maŋ kuu noo wo to, wo mu ali la miiroo le ti. Bari n ka meŋ fo i ye daŋ, we are talking about the humanity. Adamadiŋo la dignity, m be diyaamu kaŋ wo le la. Kingsford be diyaamu kaŋ ɲiŋ kuwo meŋ na, a maŋ tafasi loŋ jee. Kodoo meŋ ɲoŋ, UDP-nkoolu ye kodoo meŋ ɲoŋ bondi, a maŋ tafasi loŋ wo to. He could have also questioned UDP-nkoolu ye jolu le ke ɲiŋ kuwo to. A ɲanta wo fanaŋ ɲininkaa la janniŋ a be funti la naŋ air la, ko UDP-nkoolu ye ate call, a ko a ye Kingsford UDP-nkoolu be ɲiŋ meŋ na. Wo maŋ ate faŋo malu, fo ate maŋ a loŋ ɲiŋ mu Gambiyanoo le ti. Ate duŋ fanaŋ ko a mu Gambiyanoo le ti. Ate maŋ a loŋ ko Gambia as a country, we deserve to have a better healthcare. But wo better healthcare meŋ i refuse ta ka a ke, ate be wo le faasaa kaŋ bii. Because malu te a la. I be feŋ fo kaŋ a la kuwo le to. Because ɲiŋ musundiŋo meŋ ye a loŋ ko moolu be diyaamu kaŋ a la kuwo la, a maŋ ke moolu ye a attack le. Moo maŋ a attack jaŋ. Why are you coming out and defending Kingsford? Kingsford ye meŋ fo, niŋ a ye a tara i maŋ a lamoyi, i maŋ Kingsford la kuwo ɲiŋ faŋo lamoyi, but because of moolu be ɲiŋ musundiŋo faŋo, m maŋ a miira i ye a la audio lamoyi, because ɲiŋ ko i ne ko ate mu UDP le ti. Anduŋ a maŋ audio ɲiŋ lamoyi, niŋ a ye a lamoyi nuŋ, a te a kii la naŋ jaŋ. Ite ye poti naŋ jaŋ to, jaŋ maŋ ke UDP forum ti, jaŋ mu independent forum le ti. Why the two UDPians i be argue kaŋ kuwo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko disrespect le? Janniŋ ite be funti la naŋ, i be a fo la moolu ye ko, ɲiŋ maŋ ke UDP forum ti. Moo wo moo be ɲiŋ forumoo kono jaŋ, a bee ye a loŋ ɲiŋ maŋ ke UDP forum. It's an independent forum. Wo le ye a tinna n fanaŋ be n na moo defend kaŋ. Ka naa ka disrespect tiliŋ moo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, a la saasaa, i ko i be wo taa la, i ka wo ke i la political gain ti. It's undone. Normal human being buka a ke. Niŋ moolu be wo diyaamoo la, i ka naa in support of that. Haa, ɲiŋ musoo, jaŋ mu independent le ti, jaŋ maŋ ke UDP forum ti, King Sport la audio meeta naa la, ali maŋ i kondi. That's mean you listening to what King Sport is saying. As normal human being, fo i ɲanta i miira la teŋ ne baŋ? Yoo, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N kotooma, Kijera, ŋa i kontoŋ. Ŋa i kontoŋ Kijera. N kotooma, i ye a loŋ Gambia, a kuwo balafaa wara baata le. N ko, atelu meeta moo, biriŋ ŋa remember fo 2013, 14. Ali la leeraalu soo naalu ka a ke, i niŋ Pa Nderry wolu ka taa ɲiŋ Sidi Cissé wolu. Ate Sidi Cissé le faŋo, mostly ate le ka ke moderator ti jee to. Wo tumoo Maliki Mbaye mennu ye a loŋ ko bii i be diyaamu kaŋ. Niŋ ali ye a dundi kaŋ free, niŋ ali ye a dundi APRC kaŋ Freedom Radio to. Ɲiŋ Maliki Mbaye ka taa Jibril Fadi Awo ɲoŋ ko i ka i la radio bula, APRC radio bula jee le, i ye taa ali yaa. Moo meŋ ka a la radio bula jee, a ka taa radio station doo koolu challenge. I niŋ i la fansu radio loŋ. So, wo time bee, ali ye Gambianoolu kili, fo i ye danku le baŋ? Bari biriŋ moolu pareeta i ye a je ko bataa laata moolu kaŋ, moolu maŋ a fo ko, ɲinnu mennu be moolu kili kaŋ, batu i ye naa n kaŋ direct. Hani, moolu ye tooɲaa le je, i ye ali bayindi jee to. Ite Alhaji Kijera, ite kuwo meŋ felentiriŋ. Biriŋ i be taa Talib endorse la, moo maŋ te noo ma ka a fo i ye ko Alhaji Kijera naa Talib endorse. I faŋo ne ye tooɲaa je. Hadamadiŋo foroo kamma teŋ ne. Niŋ ŋa kuu kendoo je, moolu maŋ ɲaŋ ke la kuu kendoo kaŋ. Niŋ a ye a tara nte faŋo ye a loŋ, nte maŋ ɲaŋ soŋ na ŋa siŋ ŋa m batu, n faŋo ŋa kuu kendoo loŋ, bari fo ŋa siŋ ŋa moolu batu, i ye naa a fo n ye ŋa naa ɲiŋ kuu kendoo, wo mu kutuŋ kaŋ na yaa le ti. Anduŋ Alhaji Sori Baɲolu jikoo mu wo le ti. Hadamadiŋo, niŋ i ye tooɲaa je, ite maŋ ɲaŋ na sii la i ye wo batu, moolu ye naa i nooma ka a fo i ye ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a tara ko i faŋo be a loŋ ne. Wo to i mu famboora moo le ti. Ite taata Talib yaa le, i maŋ taa jee domori kuu la. Ite maŋ suula Talib bulu feŋ na. Talib maŋ fokol dii i la, UDP maŋ fokol dii i la. In fact, niŋ ite maŋ a ke UDP nkoo le, UDP nkoolu maŋ a ke. N maŋ feŋ dii i la, n maŋ feŋ feŋ dii i la, feŋ ne be n bulu n be meŋ dii i la, hani. Bari n niŋ i bee denta dulaa kiliŋ ne la, wo le mu Gambia ti. Gambia diŋyaa, n maŋ i daŋ wo la jee. Bari i la miiroo niŋ n na miiroolu benta temboo meŋ na, i maŋ sii i ye a fo ko a batu ŋa UDP la alifaalu batu walla i la executive wolu ye naa n nooma. I maŋ i faŋ wara wo ti. Anduŋ i maŋ suula feŋ na UDP bulu. Bari i ye a je ko Gambia la Talib la dookuwo wo le ye ɲaabo. Wo dookuwo ɲiŋ fanaŋ, ite be wo dookuwo ɲiŋ ne koto, i be area meŋ na wo le ye ɲaabo. Wo le ye a tinna ko i ko n be Talib endorse la le. I maŋ moo batu pour ka naa i nooma. Tooɲaa moo kamma teŋ ne. Bari i ye tooɲaa je, i ka sii radio to, i ka a fo, niŋ feŋ feŋ naata n nooma, haa, UDP, i faŋo be moolu la kuu kendoo fo kaŋ. I faŋo ye a loŋ i be katoo meŋ ke kaŋ. Président meŋ be siiriŋ, i faŋo ka a la kuu kuruŋ taa, i ka i konti, i ka i konti. I ka a la failure taa, i ka i konti, i ka i konti. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, i ka a fo ko niŋ ɲiŋ party kaari naata n nooma, niŋ i naata n nooma de, niŋ i be feŋko ke la. Woto ite maŋ pare ka dookuwo ke. Ite maŋ pare ka tooɲaa faasaa. Because tooɲaa niŋ i ye wo je daa wo daa, janniŋ moolu be i kili la ka a fo naa tooɲaa kaŋ, ite le ka i bori ka taa tooɲaa kaŋ. Bari niŋ kotoo maa balafaa warata, Gambia la politikoo keta ɲaameŋ, moolu bee ka lafi le ka i faŋ ke prominent olu ti, pour niŋ moolu be naa i nooma, i ye délégation o wulindi. Nte Essa Jawo la de, n na baluwo kono, n nene maŋ a duwaa moo ye wuli naa n nooma, naa ŋa taa ŋa tooɲaa faasaa. Wo be ke la nte maloo le ti, niŋ a ye a tara ŋa tooɲaa je, pour moo ye wuli naa n nooma ka naa, woto nte mu muŋ moo le ti? Yoo, Essa, Essa, i niŋ baara baara. Essa, i ka kumakaŋo miŋ fo, ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. I ye a loŋ, NPP faasaari baalu maŋ miŋ understand, ke mansa criticize, wo maŋ ke konnanteyaa ti, wo maŋ ke haasidiyaa ti. Wo mu ite banku diŋo la ɲantoo le ti, ɲantoo miŋ i ye a loŋ ne ko, niŋ i ye mansa je a bi taa niŋ sila la, i la bankoo kaŋ, siloo miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ ke sila kende ti, a maŋ beteyaa, anduŋ wo maŋ tara mansa la mara ɲaa kono. niŋ kuu la, kuwo miŋ ye a loŋ ko mansa ɲanta bankoo mara la niŋ wo siloolu la. So ite banku diŋo, i ye wo right soto le ka wo kuwo address, ka diyaamu wo kuwo la ka a tandi mansa la ko, you know, i be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, i la department kaari, you know, ɲiŋ minister kaari ye ɲiŋ miŋ ke, ŋa a kalamuta le. Anduŋ a niŋ tooɲaa niŋ tiliŋo maŋ taa, a niŋ luwaa fanaŋ maŋ taa. Bari jaŋ, n ka a je issuelu be keriŋ n na bankoo kaŋ. Banku diŋolu, ntolu minnu buka mansa faasaa, ŋa a kalamuta, ŋa a moyi, n be wo kuwolu diyaamu kaŋ forumolu kono. Moo doolu ka finti, minnu mu mansa faasaari baalu ti, i ka finti, i ka ntolu term as haasidoolu, i ka n term as jahannama diŋolu, i ka n term as, you know, mansa, you know, konnante baalu. A balafaa warata baake le, Essa. Because ntolu la diyaamoo. Gambiyanoo be, ntelu jamaa be jee, moo mu n na problemoo ti, n be situationoo meŋ kono, n ka wo dammaŋ ne miira. Ntelu faŋolu kuŋ. Bari hadamadiŋo diimoo i taata i futuuta, i ye diŋolu soto. Hani i maŋ diŋ faŋ soto, biriŋ i futuuta to, i kuŋ kiliŋ miiroo wo banta le. Saayiŋ niŋ moolu le fanaŋ na hakkoo be i kaŋ, i be duŋ kaŋ kuu wo kuu to, i ɲanta wo fanaŋ na kuwo miira la jee le. Niŋ i mu kewo le ti, i dammaŋ ne mu, i mu bachelor ti, bacheloryaa banta. I futuuta. Saayiŋ ite be kuu wo kuu miira la, i ɲanta fula kuwo le miira la jee. N be ɲiŋ meŋ ke kaŋ fo, n na ɲiŋ futuu musoo meŋ be n bulu, walla n keemaa la fenkoo ɲiŋ, n keemaa la muŋ nafaa le be jee? A be muŋ ne naatindi la nte niŋ n keemaa la baluwo kono, aniŋ a be muŋ ne tiɲaa la n na baluwo kono? Hadamadiŋ kendoo ka a miira teŋ ne. Bari ite futuuta, hani i maŋ diŋ soto, ite la miiroo be n kuŋ, n kuŋ, n kuŋ. Ite, i niŋ musoo meŋ be futuu la, i te a la kuwo faŋo miira la jee faŋ. I be kuu wo kuu miira la, i kuŋ kiliŋo, i la musoo la kuwo, i te a miira la jee. Wo mu jawuyaa le ti, wo mu selfishness le ti. Surtout la i taata i futuuta, i maŋ daŋ futuwo la, i ye diŋolu soto, wo diŋolu, ite be kuu wo kuu ke la n kuŋo doroŋ, n kuŋo doroŋ. Anduŋ wo le siyaata Gambia. Moolu ka lafi ŋa yiroo tutu bii saama ŋa n nafaa wo yiroo diŋolu la. Wo te ke noo la. N be tubaabuduu jaŋ daameŋ, doolu le bataata. Wallahi, niŋ i ye jaamaanoolu la living condition for those days, you can't believe. I ye naa wo jaamaanu juubee bii, i ye a compare i la moolu tambita meŋ na. Bari Gambiyanoo maŋ lafi ate ye bataa a diŋo ye daha. Gambiyanoo ka si lafi a faŋo la daha la saama a diŋo ye bataa, rather than ate ye bataa bii saama a diŋo ye daha. Wo ɲoŋ wickedness le be keriŋ. I ye diŋolu meŋ naatindi duniyaa, ite, i faa ye bataa meŋ ke. Bii, ite doolu be jaŋ, ntelu doolu be jaŋ, n faaɲoolu bataata le. I ye samaa le sene. Bari i faata halaala domoo le kono. Moo, biriŋ i faata moo maŋ loo i ko i ko n na julu kaari le be i la. Surtout la bankoo la juloo. I faata dignity kono. Bari bii, kunuŋ wolu maŋ naafuloo meŋ soto, bii ntelu ye wolu le soto. A si ke noo nte fanaŋ bii, n maŋ meŋ soto noo, saama n diŋolu le be a soto la. Bari niŋ i ye a je wo be ke noo la, system kendoo ŋa wo landi n diŋolu ye jee to. Bari i ye system kuruŋ tu i diŋolu ye jee, ko mansa le be wuli tandi ke ite la, i diŋolu balundi. I be i diŋolu balundi kaŋ systemoolu ɲiŋ ne kono. Bii i be i nafaa kaŋ wo kodoo ɲiŋ. N dawaloo be sooneyaariŋ le. Bari saama dindiŋolu ɲinnu duŋ, fo wolu be opportunity soto la le? I buka i miira wo la. So, Ala ye sorobaa ɲinnu ɲanta sii la baake ka i miira i la kuwolu la. Hadamadiŋo na i kuŋ kiliŋ nafaa, nafaa te a la. Hadamadiŋo na baluwo tambita ɲiŋ yeŋ ne puru hadamadiŋo na kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ kaki. Niŋ i ye a je ko Ala loota a ko moolu ye Kuraanoo kono, a ko, ومن قتل مسلما أو أفسد الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Moo meŋ ye misilimoo muuminoo, ومن قتل مؤمنا. Moo meŋ ye muuminoo faa, liimaaniyaa moo, moo meŋ ye a faa, walla i ye bankoo tiɲaa, ka munta i ye entire society bee le faa. Kaatu a ye hadamadiŋo na important ne loŋ duniyaa kono. Ka hadamadiŋo, ka moo la saama tiɲaa, wo le mu i ye a faa le daki. Bii n be juloo meŋ bee taa kaŋ Gambia toolayaa la. Juloo ɲiŋ, a maŋ tara duŋ kaŋ feŋ soobee to, saama n diŋolu meŋ be naŋ, i be wo juloo tara la laariŋ ɲaato. N be n diŋolu faa kaŋ ne. Saama n be i bula kaŋ julu joo le la, i maŋ tara duŋ kaŋ meŋ nafaa kono. So, kotooma ali mu Gambia, ali mu a bondi la doroŋ. Yeah. Ala, nte sometimes niŋ ŋa miira Gambianoolu mentality meŋ be n bulu a bala fo a wara baata le. Billahi wallahi tallahi. Je, n na feŋo, i la feŋo, niŋ i denta feŋ meŋ na. Muŋ ne ye a tinna n be loo la kooma, ŋa a fo ko haa, ite meŋ be ɲaato, bari ite naa nte nooma, ŋa a fo i ye ko haa, ɲiŋ a keta teŋ na saayiŋ. Niŋ i bee denta banku meŋ na, n be i bee kili la le. Saayiŋ i ye a je, a maŋ jari ŋa i kili koteke. So, it's Ala ye surubaaɲolu sometimes niŋ i ye i la diyaamoolu faŋolu lamoyi. It's too sad. Ite ko ite mu alifaa le ti. Diŋolu le be i buloo bankoo kaŋ. Aduŋ moo wo moo, Gambia be situation meŋ kono bii, wuluulaa wo wuluulaa maŋ a duwaa i ye i diŋolu tu ɲiŋ situation siifaa kono. Billahi wallahi tallahi. Meŋ be Barrow nooma baŋ, meŋ be UDP nooma baŋ, meŋ be APRC nooma baŋ, kiliŋ te ntelu kono meŋ ye a duwaa Gambia be conditionoo meŋ kono, i ye i faa, i ye i diŋolu tu wo condition siifaa ɲiŋ kono. So bari n na emotionolu, m be wolu le samba kaŋ ka n diŋolu toora la saama. Ite kiliŋ na emotionoo, niŋ UDP la kuwo maŋ diyaa i ye, walla ɲinnu mu Mandinkoolu le ti, walla ɲinnu mu Fuloolu le ti, walla Daaboo, nte maŋ lafi Daaboolu la. Wo emotionoo ye a ke n na ko ite kiliŋ na emotionoo, because ite la emotionoo, wo maŋ ke i diŋolu la emotion. Why will you use your emotion to destroy your children future? Hadamadiŋ kendoo faŋo maŋ ɲaŋ na i miira la teŋ. Nte si kamfaa ɲaa wo ɲaa, bari kuu wo kuu niŋ a be n diŋolu la saama tiɲaa, walla n diŋolu la tooroolu be jee. Muŋ ne ye a ke na m be n na selfish interest juubee la, n diŋolu la toora kuwo, because of nte la kamfaa ɲiŋ, niŋ nte ye a je nte la wo emotionoo, nte la kontaanoo be wo le to. Bari n diŋolu la saama tiɲaa be jee, muŋ ne ye a ke na ko nte jamfa la wo la? So fo ŋa n diŋolu naatindi ɲiŋ duniyaa la, to destroy them, or ŋa i naati ɲiŋ duniyaa la, ka a je ko ka better future dadaa i ye. Better future maŋ ke ɲiŋ ti ko i ɲanta million le landi la i diŋo ye. Hani. System kendoo landi i diŋo ye, wo le fisa i ye naafuloo landi i diŋo ye. Because niŋ i ye naafulu jaŋ, i doo simmaata niŋ i ye million landi i diŋo ye. Bari i ye bad systemoo tu ɲe, wo bad systemoo wo le be i diŋo turn la into the poverty. Because systemoo meŋ be jee a te a la million ɲiŋ control noo la. Bari jamaa ye a miira bii nte mu fentiyolu ti, haa, m be n na kuwolu noo kaŋ, kordaalu be m bulu, feŋkoolu be m bulu. Bad systemoo ɲiŋ saama, i ye i diŋolu tu wo kono, a be i la kordaa ɲiŋ, a be i diŋolu turn la homelessness to le. Fo ite moo loŋ. Bari jamaa be jee i buka i miira ɲiŋ na de. Haa, nte kordaa 10 ne be m bulu. Wo kordaa 10 meŋ be i bulu, i ye bad systemoo, i ye i diŋolu tu wo kono. Wo kordaa 10, i diŋolu si naa labaŋ noo homeless la. Bari i buka wo miira de.